Stepi Radio, Hosek Meset. Բարի երեկո սիրելի ռադիո ընկերներ, ռադիոմաշալի եթերում սկսում է Երևան Արմիլայվ ծրագիրը, ես Արմինե Ջաղարյանն եմ եւ մենք հանդիպում ենք քննարկելու ձեզ հետ բիզնեսին, մարքեթինգին եւ մոտիվացիային վերաբերող թեմաներ եւ այսօր այսպես շատ հետաքրքիր մոտեցում ունենք, այսօր խոսելու ենք մի բիզնեսից, որը շատերի համար բիզնես է համարվում, իսկ շատերի համար ուղղակի ինչպես ասում են ռուսերեն պետք է ասեմ զաբավա, ինչու, որովհետեւ նաեւ մեր հյուրերը երկար ժամանակ ապրում են Ռուսաստանում եւ այնտեղ են ստեղծագործում եւ մենք այսօր խոսելու ենք ստենդափ ոճի մասին եւ թե որքանով այս ամենը կարելի է դարձնել բիզնես, ինչքանով կարելի է այս ամենը ինչը վերածել մեծ զարգացող այսպիսի ուղղության եւ ժամանցային բիզնեսը զարգացնել Հայաստանում, այս ամենի մասին խոսում ենք Էդո Հովսեփյանի եւ Գարիկ Հովանեսյանի հետ, ովքեր վերջերս եկել են Հայաստան, ինչ որ ժամանակ էստեղ փորձեր են անում եւ ահա հենց այս կիրակի ունենալու են հետաքրքիր համերգ, որին սա ընդհանրապես գովաշ չէ, որովհետեւ ընդհանրապես տոմսեր այլևս չկան, այնպես որ կարող ենք հստակ ասել, հիմա խոսելու ենք ստենդափ ոճի մասին եւ հասկանանք թե ինչ ուղղությամբ է գնում այս ամենը Հայաստանում։ Բարի երեկո։ Բարի երեկո։ Հայե։ Ինչ հրաշալի անգամից ինձ մի ուղակի ինչ եթերը անընդմեջ ասում էին, որ չէ, հայերեն չեն հասկանում, հայերեն չեն հասկանում եւ գեղեցիկ տեմբրով բարի երեկո է հնչում։ Շնորհակալություն։ Ահա, օքս։ Ես ավելի դա։ Շատ լավ, հիմա ստենդափի մասին եթե խոսենք, նախ կվերադառնանք իհարկե թե ինչպես հենց դուք անձամբ եկաք դեպի ստենդափը, ինչն է ձեզ այդ ժանրում գրավել, բայց ինչ իրեն սա ներկայացնում, որ հետև անկյաս լինեմ, Հայաստանում մի քանի շերտեր կան, որոնք այդ ամենը տարբեր կերպ են ընկալում։ Մի հատված կա, որը մտածում է, որ դե հերոսատեսությամբ հիմնականում ռուսական ալիքներով լսել է, տեսել է, հետևում է, սրանք մի կողմն են, մյուս կողմը դրանք են մարդիկ են, ովքեր մի անգամ Հայաստանում տեսել են եւ այլևս չեն ցանկանում երբեւե լսել այդ ամենը եւ կարծում են, որ պարտադիր պետք է լինի վատ լեքսիկոնով, վիրավորական այսպիսի ենթատեքստերով եւ այլն այսպիսի ժան ները, եւ եթե այդպեսին է, ապա ինչպես եք պատկերացնում նաեւ Հայաստանում դրա զարգացումը։ Ну начни, наверное, ты. Я начну, я повторю вопрос, наверное, для себя. Чисто для себя. Как мы пришли к тому, что мы занимаемся стендапом, и как мы смотрим на то, что зрители в Армении увидели стендап по телеку и такие, вот это и есть стендап. И есть вторая часть, которая увидела стендап с матом и с агрессией какой-то, и эта часть считает, что стендап именно это. Да, я теперь на английском тогда продублирую. Да, Гарик, кстати, из Грузии приехал буквально 3 часа назад, он может на грузинском. Вот прямо сейчас пример грузинского от Гарика. Гамарджоба, мадлоба, нахламдис. Я с хантром дата рецензировала сам, ничего, ровно в чем корох вырасхем лезу. Я же могу на русском, да, правильно отвечать? Я переведу, если что, на армянском. Да, переводи. Как я, собственно говоря, пришел к стендапу? Наверное, как и у многих стендап-комиков, начало это КВН. Ты занимаешься КВНом. В какой-то момент КВН становится чем-то нехорошим. И ты такой, ну ладно, пойду сам заниматься юмором. Но лично про себя скажу, что я занимался КВНом, потом я женился и такой, нужно зарабатывать. Я ушел, в принципе, из комедии, но, грубо говоря, мне помогла ситуация с коронавирусом. То есть моя работа, мой офис был закрыт, и я ушел полностью в стендап 2 года назад. Вот, собственно говоря, и причина. Слава богу, у меня были хорошие деньги. Я очень сильно много зарабатывал. Мог себе позволить 2 года ничего не зарабатывать.
Вот, и два года, собственно говоря, я и занимался стендапом. Айсинкен, пастаци, петке инчфор шаржич уж, ворбизи ду карганек, ворошил, камель зэ зуаки гумар петкчи. То есть тот вариант, когда вам совершенно деньги не нужны, и вы можете полностью себя отдать вот творчеству стендапу. Как у вас было, Гарик? Well, it was a hard decision for... It was a hard decision for me, porque... Ладно, с Чигитом, знаете, я 8 лет назад начал заниматься стендапом, я играл в КВН, я писал, и у нас были открытые микрофоны в моем городе Саратов, такой, знаете, Саратов, знаете, такой город, на Волге. И меня позвали туда, и я как-то сразу начал хорошо выступать. И потом, когда был потолок в моем городе, то есть я понимал, что дальше некуда развиваться, только в Москве есть возможность. Я переехал в Москву только с 15 минутами материала, и все, у меня ничего не было. У меня было 15 минут шуток, и все. И потом вот как-то потихоньку тоже сначала за деньги не цеплялся. Просто хотелось именно заработать имя себе. Вот. Ну, потом, когда были тяжелые кризисные времена, Эдо помогал, потому что у него всегда было много денег. Как он уже нам намекнул тонко, да, что он супер-мажор был. Поэтому мы всегда могли рассчитывать на него. Плюс мне армянские ребята всегда помогали. Там Артур, Баграт, все всегда были рядом. Այսինքն ինչ որ հովանավորները այն ամենին փաստորեն պետք են, բայց հիմա ստենդափ ոչի մասին, որքանով է իրատեսական, որ Հայաստանում նա նույնպես այդքան կզարգանա, ինչքան Ռուսաստանում է զարգացել, եւ եթե իհարկե այդպես է, այսինքն ոնց են վերաբերվում դրսում ստենդափին։ Եվ ստենդափերներին ինչպես են վերաբերում։ Ստենդափերներին հիմնականում երևի լավ չեն վերաբերվում։ Ռուսաստանում ևս, հա, 100%, բայց Հայաստանը մի քվադրությամբ ոչինչ որ sense կեղտոտ հայերենով խոսում, Հայաստանը, ինչ որ մենք մի 10 օր ենք, մենք նկատում ենք, որ Հայաստանը երևի Մոսկվայի ստենդափի համեմատ մոտավորապես 10 տարի առաջ Մոսկվայում այտենց էր։ 10 տարի կատյունեք բավականին ու հեծ այդ անդունդը։ Հա, շատ մեծ է։ Հիմա կոպիտ ասած Հայաստանի ստենդափը առաջին աստիճանի վրա է։ Այն ինչ որ մենք տեսել ենք, ես եմ տեսել, չեմ ուզում ոչ մեկին նեղացնեմ։ Այն ազատությունը, որ այստեղ կա, Я это азатучу на карте Астария Рашмоскою, Масенк Гарш, чтобы ты тоже понимал, я понимаю, что вот мы с Гариком смотрим стендап, который тут есть, и нам очень сильно завидно, что есть такая большая свобода тем, Да-да-да. Ты можешь говорить о чем угодно. Мы даже примеры не будем приводить, потому что для радио это слишком. Да, они ужасные, потому что мы слышим, что тут говорят комики, и мы сидим и каждый раз переглядываемся, потому что тут можно говорить о чем угодно. Возможно, это потому, что так как это только зарождается, это никем не контролируется, это никому пока что не интересно из верхов. Представьте, насколько люди запуганы в России, что здесь смотришь на эти шутки и такой думаешь, ну за них 15 лет тюрьмы не получишь. Здорово. Да. Насколько шок могут вызывать обычные вещи какие-то, которые сейчас, которые мы с опаской говорим в России сейчас. Вот. Да, и возможно, не нужен такой пример говорить, но я скажу, потому что я буквально два дня назад говорил с комиками из Москвы, они меня спрашивали, как тут дела, тоже многие хотят переехать сюда, и я им рассказывал, что насколько тут свободно, что можно шутить про религию, про родителей, про политику, про премьер-министра, про президента, и я им привел пример того, что я здесь видел двух комиков, которые открытые геи, а в Москве всего один. Представляете? Ну ты же приехал, получается, здесь. Да, в Москве всего один такой. Вот, все считают, что Москва — это город разврата и свободы, а на самом деле оказывается, что нет. В Армении сейчас охота не начнется свободы. На этих комиков здесь. Надеюсь, вот вы сказали, Тесек, дук антат нашетсик на его азатуцян масин, вон стендапум ка эстэ Хаястаном, ев дракан кохма нашетсик. Бать, ете хамматум эк, нкатуном эт 10 тарин, вор дук асум эк, дук дракан им астов эйк асум, вор эстэ эт нуин азатуцяна, инчэ ка Русастаном 10 тари арач. Искай хэн стендап вочи заргацватуцян арумов мэнк арач энк, хэт энк, ете вор тэгэнк. Ете хамматум эк артэн.
Ну, естественно, что намного позади. Как раз вот эти 10 лет, вот они и нужны, чтобы пройти на тот уровень, хотя бы, который есть в Москве. Потому что почему есть такая свобода? Только потому, что это никто не смотрит. Ага. Мне это спасибо вам, Петки Арснем. Мне скажу, как я спас кандидатель, вор без вочи профессионали, вор ту жанр и сирия харчем анванинц. И мы оставорны стендапи, Петки цицагалу лини, че верчу мы синкен, те? Функцер вочи мя инда е, не патака. В чем... Смысл стендапа. В чем смысл стендапа? Ну, я думаю. Может быть смешно, то есть... Ну, мысли ли должны быть тоже какие-то, чтобы, короче, это трансляция своих мыслей через призму юмора, я бы так и характеризовал. То есть ты говоришь какие-то идеи, какие-то посылы в народ, месседж, но через шутки, это в идеале, чтобы люди задумались, может, над чем-то. Но и просто обычные шутки, которые смешные, они тоже несут пользу. Когда смешное выступление, человек получает хорошие эмоции, это тоже круто. Но как сверхцель, это еще и добавить глубины и мысли. Это уже следующий этап стендапа, как по мне. Ага, пастор, ничего, покара ворочен драмара, и хенс драма сине вормен кайсур узмен хосел, сирели врадзе он кандирнер воровэтэв, инч пэсэн цискызбане нэшэцинг, мен кайсур хосмэнк наев бизнес багадри чимасин, тэ ворканов инка карох линэл бизнес, ев воч айткан хусадру хоскери цкэцэцин мэр хюрэр, айн масин вор ираканум пэткер ашхатанкис дурс кал, ерку тарик кам мухаки пэткер гумари карик чунэнас, ворпэзи кароганас эс бизнесум, инч вор дзэвов арач гнэал, бэц, ерп тук сказать, вастакель дранов, те он сорает пахадер. Гарики Амарчасам, гарики Хастатинзани Шата Вели Хайтни Марта, драмар инка Хастатинзани Шата Вастакум. Шнарка лицо. Чаржи. Ты ничего не понял. Без папки в гумарчем тать. Я думал, ты говоришь, что я крутой. Да, я сказал, что ты крутой. И по поводу финансов, что... Ну, я поэтому сказал. В момент, да, вы стали зарабатывать. Да, если ты изначально решил заниматься стендапом, ты должен быть готов, что первые два года ты не будешь зарабатывать. То есть, если ты решил пойти в стендап, чтобы зарабатывать, то тебе ничего не светит. Ну, в основном это так. А если это твоя любовь, то, чем ты хочешь заниматься, то, скорее всего, сколько бы ни прошло времени, в итоге ты начнешь зарабатывать на этом. В Москве это, конечно же, намного проще, если ты такой же перспективный и качественный комик, как я, то, естественно, что ты как можно раньше начнешь зарабатывать деньги. Но если в тебе нет той изюминки и юмора, и комедии, то сложно будет к этому прийти. А иск хайхоянкнени масин я можем хосель, воров это вдук нашатик, вор это рискапес азатуцю нашат, ев карли аманинч хосель, байц это хайхоянкнени мас. Иде паястанум крюн паджали вира воранкнери, хэнц айсинкен ханрайн вира воранкнери, хэнц урих вира воранке, эт ми бане хан. Санкасат марту? Хат капес ишханцян, я вам синкен да, чикарл. Ми хаска, байц вера дарналов, ай хайхоянкнени воронк чартарацфацен, кам արդյոք կա ինչ-որ արդարացված հայհոյանք։ Ինչ հաճախականությամբ դուք պետք է օգտագործեք հայհոյանք, որ համարվի ստենդափը լավն է։ Իմ համար, եթե կատակը լավն է, հայհոյանք կարա լինի։ Եթե կատակը վատն է ու կա հայհոյանք, այդտեղ արդեն կարան լինեն հարցեր ցանկացած մարդուց։ Եթե դու անվորակ հումոր ես անում ու հայհոյանք ես օգտագործում, պարզա ցանկացած մարդ կարա քեզ ինչ-որ հարցեր տա։ Гар, тут преследуется на законодательном уровне мат, особенно если этот мат в сторону правительства. То есть это закон. Как ты к этому относишься? Плохо. Мы только что говорили про свободу, да, слово здесь, как мы восхищаемся. Ну да, видимо, дело в диапазоне. Ну, если станет популярнее такая комедия андеграундная, то она может преследоваться, если больше людей будут ее слушать. Но пока андеграунд равно свобода. Не только про стендап. Вот то, что я сейчас сказал, это не только про стендап. Это, в принципе, закон. Ну, я не знаю. Мне кажется, что каждый сам должен понимать,
понимать, когда материться или нет, и воспитание должно играть все-таки большую роль, чем закон. Все-таки хочется немножко посвободнее жить. А материться или нет, мне кажется, это вопрос воспитания человека и вопрос семьи и окружения. Բայց ենթադրենք Ռուսաստանում այդ օրինակները կան, այսինքն մարդիկ հետապնդվում են միայն նրա համար, ինչ են իրենք ասել բեմին։ Опять же, в России материться в этом нет проблем, если это, конечно, не телевидение. Даже в телевидении это запикивается. Но в России преследуется не мат, а именно темы, на которые ты шутишь. Ага. И... Последнее время, прости, монетизация на Ютубе, например, снималась, если в начале ролика мат был. То есть, если в первые там сколько-то секунд мат, то монетизация тебя сразу тебя откидывает из рекомендаций, из всего выбранного. То есть, там тоже уже шла такая тема. А матеряться, да, на Ютубе в основном, но, как показал феномен, что было дальше, передачи, например, которая всегда первая в трендах, а там мат на мате, например, и никто ничего не делает с этим. Ну, то есть, как будто Ютуб была площадкой сейчас в России, свободной довольно-таки с матом и совсем, просто сейчас Ютуб, скорее всего, закроют. Շատ լավ, կարճատև դադարից հետո մենք կվերադառնանք եւ կշարունակենք այս հետաքրքիր թեմաների շուրջ, կարծում եմ բավականին տրենդային է եւ այն մարդիկ, ովքեր այս պահին հետաքրքվում են նոր ժամանցային այսպիսի ուղղություններով, շատ լավ գիտեն ստենդափի մասին եւ գիտեն թե ինչպիսի օջախներում է այն այսպես աճում եւ զարգանում եւ հետեւում են։ Մնացեք մեզ հետ, տեսեք լավ երաժշտություն, կարճատև գովազդային դադարից հետո վերադառնալու ենք եւ շարունակենք։ Գովազդ. Վելյում կանանց միամսյակը շարունակվում է։ Մինչև մարտի 31-ը ձեռք բերեք կենցաղային տեխնիկայի և կահույքի ողջ տեսակալին մինչև 50% զեղչված գներով։ Վելյի լավագույնը լավագույն գնով։ Այս ծափերը կոնն են, չէ՞ որ դու վերջապես որոշել ես գնել սեփական մեքենա։ Վստահությունն ու ապահովությունը մեր հիմքն են, արագությունն ու հարմարավետությունը մեր գործերաոճը։ Մոգո ավտովարկ ու մեքենայի գրավովարկ մինչև 20 միլիոն դրամ և առանց հրաշխավորի 012-700-700 mogo.am։ Մոգովարկային կազմակերպությունը վերահսկվում է կենտրոնական բանկի կողմից։ Ռեկտոլ, Բերլինոլ, Տաուբերգ, GT Cruiser, բարձրորակ ավտոյուղեր, մեքենայի յուղը փոխելիս ֆիլտրը անվճար է։ Հեռախոս 095-05-05-53։ Բիլայնի ամենագայթակղիչ գարնանային առաջարկը։ Գնիր Xiaomi Redmi Note 11 սմարթֆոն ամսական սկսած 2900 դրամից և ստացիր 10,000 դրամ քո հաշվին։ Իմացիր ավելի։ Beeline.am Հայր և որդի Մարտիրոսյաններ, աշխարհի քարերը մեր մոտից։ Առաջարկում ենք մարմարե և գրանիտե քարերի հարուստ և անկրկնելի տեսականի շուկայականից անհամեմատ ցածր գներով։ Աշխարհի քարերը մեր մոտից։ 15 թաղամաս Շիրազի 13։ Հեռախոս 098-85-55-55։ Tashir Street-ը պատրաստել է հաճելի անակնկալ։ Նվեր կարդ Tashir Street, մեկ կարդ բազում նվերներ։ Հյուսիսային Պողոտա Ստոր գետնյա հատված։ Գովազդի համար զանգահարել 540-840։ Վերադարձանք սիրելի ռադիոյն կնդիրներ, ռադիոմարշալ եթերում շարունակվում է երեկոյան Արմի Լայվ պոդքասթը, ես Արմինե Ճաղարյանն եմ եւ այսօր խոսում ենք շատ հետաքրքիր թեմայի շուրջ, որը բավականին այսպես տարբերվում է մեր սովորական դարձած թեմաներից։ Մենք խոսում ենք այո բիզնեսից, բայց այս անգամ ստենդափ բիզնեսի մասին, այսինքն ժամանցային բիզնեսից ենք խոսում եւ հենց ստենդափ ուղղության մասին, թե որքանով եւ ինչպես է այն զարգանում Հայաստանում, ինչպես այս կարճատև գովազդի ընթացքում բազմիցս շեշտեցին, որ այստեղ մարդիկ են, ովքեր 24 ժամվա ընթացքում վաճառել են 330 տոմս միանշանակ, այո, ստենդափին, որը լինելու է շատ շուտով, եւ նշանակում է, որ իրականում Հայաստանում այդ ցանկությունը եւ տրենդը կա տեսնելու լավ ստենդափ, եւ քիչ առաջ մենք զրուցում էինք հենց հատկանշական համարվող այս բաղադրիչի մասին, որը հայհոյանքն է, այո, որովհետև շատ-շատերս Հայաստանում միանշանակ ստենդափը այսպես ասոցացնում ենք հայհոյանքի հետ, ուզած թե չուզած, եւ հիմա այս դեպքում ուզում եմ հասկանալ
Հաճախ մարդիկ օգտագործում են դա, եւ հատկապես Հայաստանում, իմ անձնական փորձը պետք է ասեմ, թե ինչպես եմ ես տեսնում ստենդափ Հայաստանում, որպես ավելի շատ շոկի ենթարկելու եւ ոչ թե ծիծաղացնելու, եւ դրա համար ես քիչ առաջ հարցրեցի վերջնանպատակը ստենդափի ո՞րն է, այսինքն օքեյ ծիծաղացնել եւ կարեւոր մտքեր փոխանցել, ընդունում եմ, բայց շոկի ենթարկելը դրա մեջ մտնում է, այսինքն օգտագործեմ հայհոյանք, որպեսզի շոկ լինի մարդկանց մոտ։ Какова цель, конечно, стендапа и мат в стендапе, да, насколько важен? Да. Можно я первый отвечу, что мат это не, ну, это не для того, чтобы шокировать, а это, скорее всего, к тому, что стендап это же и есть то, что ты чувствуешь, то, что у тебя в жизни происходит. И поскольку все мы в нашей жизни употребляем матерные слова, ну, лично я разговариваю с матом, это хорошо или плохо, не знаю. Я уверен, что большинство из нас, когда с друзьями или там где-то гуляем, мы употребляем матерные слова. И мы осуждаем где-то тебя. Там не в Ереване. И в том числе в Ереване. Да? В Ереване я этот мат слушаю и слышу очень часто. И как будто нечестно, когда ты выходишь на сцену и говоришь с очень красивыми армянскими фразами, которые я не понимаю, литературу. А я тебя вижу, когда ты не под камерами и ты разговариваешь матерными словами, это нечестно. Стендап — это про честность, когда ты разговариваешь про темы, которые тебя волнуют. Если они тебя волнуют, ты разговариваешь по этой теме. А как ты про эти темы разговариваешь? Ты же не разговариваешь на вот этом, когда прогноз погоды, да, на Армения ТВ. Ты же не такими словами разговариваешь. Добавлю, что успех стендапа как раз в этой трушности. Это был как раз-таки переход после... было несколько смен векторов юмора в России. Вот, например, когда появился Comedy Club, он сразу вытеснил КВН, потому что там были довольно запретные темы по сравнению с КВНом. И все ломанулись смотреть, потому что это было что-то новое, что-то прогрессивное. Потом появился стендап на ТНТ, и все начали смотреть стендап на ТНТ, потому что там были темы, которые близки каждому человеку. А когда появился ютубовский стендап, люди увидели, что там на сцене люди разговаривают так же, как они в жизни. То есть это максимально близкий образ к людям, к быту. И поэтому в том числе успех ютуб стендапа в такой жаргонной лексике, в фразах с матом. Это абсолютно, ну, мне кажется, логично. И везде у нас есть дисклеймеры, если что, там 18+, то есть на концертах у нас всегда 18+, то есть это никогда не неожиданно. Люди должны понимать, на что они идут. У нас была история, когда мы поехали выступать в Тюмень с Драком, моим другом Кириллом и Лешей Квашонкиным, и мы приехали, и мы заходим в зал в Тюмени, полный зал, и половина — это взрослые люди, прям старики, дедушки и бабушки, и мы, а у нас материал там, ну, мат через мат, и у нас везде написано про это. И выходит первый комик, и он матерится, и половина зала прям встает и уходит, и мы начали разбираться, да, в чем дело. Оказалось, что на нас рекламировали это выступление как на аншлаг. То есть нас рекламировали как молодой аншлаг приезжает. Ну, то есть мы... Юмористическая компания. Да, мы смена Петросяна. Вот мы новый аншлаг, и поэтому там на радио крутили, еще где-то там рекламу вот как раз. И люди просто ну, взрослые поприходили, мы вообще не совпали. Поэтому нужно всегда понимать, на что ты идешь и что ты получишь. И, к сожалению, сейчас будет меньше такого смелого стендапа в России, то точно, потому что сейчас все блокируется. Вот про Павел Воля. Вот он считается стендапером? Хороший вопрос. Риторический вопрос. Нет, потому что я знаю, что очень много... Да, это вопрос, потому что я знаю очень много многих людей, которые думают, вот я люблю, да, я люблю стендап, я люблю... Павел Воля мне очень, да, мне нравится. Ну, я считаю, что Павел Воля это тоже стендап. Я вообще считаю, что тут нету, ну, тут, ну, нельзя говорить, ну, кто мы такие, чтобы говорить, что он не стендап. То есть он также выходит... Стендапер? Нет, ну да, ну, то есть он выходит один, он смешит. То есть это тоже своего рода стендап, просто он немножко другой, он немножко телевизионный, он такой довольно уже с годами рафинированный. Но в то же время Евгений Петросян тоже стендап. Ну, если в определенном смысле слова, да, я согласен. Давай, если мы говорим о формате массин, ձևաչափի մասին միայն, հասկանալի է, իսկ հայկական ստենդափի մասին ինչ կասեք, որովհետև ես գիտեմ, որ այս մի քանի օրերի ընթացքում ինչ դուք Հայաստանում եք հասրել եք արդեն լինել եւ որոշակի այդպես ստենդափների, որոնք Հայաստանում են անցկացվում եւ լսել.
եւ նաեւ ինքներդ եք մասնակցել։ Ձեզ դուր է գալիս, ովքեր են, ինչ են անում։ Ну, в основном мы просто встречали андерграундных стендап-комиков. Телевизионных мы не встречали, мы с ними не знакомы, не знаем. Իսկ տարբերությունը մեծ է, որովհետեւ վստահ եմ, որ եթե անգամ չեք հանդիպել իրենց հետ, դուք նաև տեսել եք, օրինակ Գրիգը, Հովանես Դավթյանը, Աղաս Մանուկյանը, իրենց հետևում եք։ Ну, я видел кое-что от телевизионных стендап-комиков, Гар не видел, но... Я знаю, только Арам МП3, который на Евровидении ездил. Да, это очень смешно. Я болел за него на Евровидении. Мне очень нравится песня «Not Alone». Да, можно в конце потом эту музыку послушать. Я говорю, причем я спою. Да. Но если сравнивать телевизионных и андерграундных комиков, мне нравятся те комики, которых я встретил тут за вот эти 10 дней. Вот где-то около 4-5 комиков я встретил, которые точно смешные ребята. И точно смешнее, чем вот эти известные люди. Ну, не факт, что смешнее, просто, видишь, это разные школы, мне кажется, что там более такая художественная, знаешь, эстрадная школа КВН, из которой они вышли на телек, это же другой стиль жизни, а тут более трушность, которая, ну, у которой тоже есть свои минусы, то есть она не подкрепляется какой-то, знаешь, базой, да, школой. Да, 100%, я это говорю, все... что мне нравится, вот это... Ну, ты точно. Просто необразованный. Да, согласен. Да, абсолютно. Про школу, кстати, про школу, то есть стендап-школы есть в Армении, как вы думаете, то есть, или как нужно начать все это? В Армении нет, в России была юниорская школа имени Гарика Оганесяна, в которой занимались все молодые комики России, на самом деле, там типа 15-16-летние, и карлик Саша Петросян, вот он тоже был в этой школе. Это ведь чудо, наш прикол был, что он карлик, и он тоже в этой школе, и я все время его ругал, что он не растет, а все остальные развиваются. Кстати, он не считает, что он карлик. А кто он? А, ладно, это был прикол. Այսպեսի հումոր, որը միշտ չէ, որ հնարավոր է այսպես որսալ, հասկանալ, եւ պետք է լինել նաեւ իդեպ այդ ներքին հումորների մասին։ Ինչ կասեք, այդ ներքին հումորները, այսինքն դրանք համարվում են այնպես պարտադիր, որովհետեւ հումորը, նայեք, ամեն ինչ դառնում է massայական, եւ դրանից հետո սկսում է զվաստակել գումար երկու տարբերակով։ Մեկը պետք է, որ պարտադիր դա լինի գովազդված, տրենդային, եւ երկրորդ տարբերակային, որ իսկապես դառնա massայական եւ մարդիկ իսկապես սիրեն։ Հիմա սիրելու համար պետք է նաև հասկանալ, եւ այդ ներքին հումորների մասին է հարցս, որովհետեւ հաճախ, եթե հայվանքը մի բաղադրիչն է, երկրորդ բաղադրիչը միշտ լինում է այդ ներքին հումորները, որոնք հասկանում են ենթադրենք սրահում 6-7 հոգի, եւ դա շատ հնդալու է, ինչպես ասում են, բայց մյուսների համար չէ, ինչպես պետք է գրագետ այդ ամեն ինչ կիրառել։ Ну, ներքին հումորները զուտ քո համարա, երբ որ դու քո համար կապ չունի, ինչքան մարդ կխնդա, կարևորը քո հոգու համար է, դու էդի անում ես։ Ես օրինակ իմ օրինակով բերեմ, ես կարամ լինեմ մենակ ու անծանոթ մարդկանց հետ խոսամ, ես այդ հումորը անեմ, ոչ մեկ չհասկանա, բայց ես իմանամ, որ էդի շատ խնդալու է, ու հետո ինչ-որ ընկերներիս պատմեմ, այդ ներքին հումորը էդի զուտ երևի ամեն մեկի համար է։ Чисто, ты тут полностью согласен. Да, Гар, кстати, меня сейчас поддержит и продолжит мою речь, он сейчас все отлично понял, Гар. Да, мне даже нечего добавить, насколько он передал, что действительно отсюда. Блин, ты профессионал. Эдичан, дук шат, эспес антрума, кели, инче таркман, кмер юри хамар, инче воч, эсинкан антрогакан мотецме. Я сгитем вор Москваюм, паквеле акумба, стенд, я течам схальвум арачин акумбнер, и скинчове да паяман аварвац. Гар, скажи про закрытие стендап-клуба номер один, с чем это связано? Да что ты гонишь, не про это? Не, я серьезно. Серьезно? Да. Я не понял. Прям стендап-клуб номер один? Да. Закрылся? Не, я серьезно, я не шучу. Потому что люди, соучредители попросили, чтобы мы нашли другое место, но мне кажется, что это связано с тем, что слишком много врагов народа обитает в самом центре города Москва, и мы там превратились в какой-то ОПГ, хотя мы супер крутые, дружелюбные ребята, но пропаганда и законы дурацкие сделали из нас каких-то врагов, и поэтому, видимо, это не угодно, чтобы мы находились в центре, но мы найдем другое место в центре и еще будем снимать.
Нас не остановить, нас не догонят, как пела великая группа Тату. Բագին տարբերակ չէ։ Լավ, բայց իրականում, այսինքն այդ խնդիրը ձեր մոտ տենց պաստորեն կար, այդ փակվելու հետ կապված, իսկ տեղանքի հետ կապված ընդհանրապես տեղ ունի, թե չէ, որովհետև եթե մենք խոսում ենք underground ինչ-որ մշակույթների մասին, անկախ վայրից նրանք, ովքեր այդ ժանրի սիրահարն են, գնում եւ գտնում են նման ինչ-որ բան կա, որ այ եթե կենտրոնում չի, ուրեմն ինքը չի աշխատելու կամ կարելի է ունենալ ենթադրենք բար, որը ստեղծված է միայն ստենդափի համար, այսինքն ակումբ, որը միայն ստենդափով է ապրում եւ միայն դա է տալիս Հայաստանում։ Հայաստանում հա, անպայման, բայց ասենք էտի լինելու է ստենդափ կլուբ նոմեր 1-ի օրինակով, որը որ տարիների ընթացքում դարել է ոչ թե underground, որ մարդիկ պետք է ինչ-որ գտնեն, այ այդ ակումբը ունեցել է ռեզիդենտներ, որը որ սիրվել են ամբողջի կողմից, ամբողջ սխալ օգտագործեցի, չէ՞ ես բառը։ Դե մեծ մասաների մասն է հիմա խոսքը։ Մեծ մասաների մասն է խոսքը, որ կարևորը ով է այդտեղ, ոչ թե որտեղ է այդ տեղը, այ ովքեր են այդտեղ ելույթ ունենում։ Նույնն էլ Հայաստանում է լինելու, եթե ուզում ես դու ըղի կենտրոնում, ուզում ես ըղի Կոտայքի մարզում, եթե դու լավ ակումբ ես ու կոմոդ լավ կոմիկներ են գալիս, սիրված մարդկանց կողմից, կոմոդ գալու են անպայման, կապչունի դու որտեղ ես գտնում։ Իհարկե ավելավ կենտրոնում զուտ նրա համար, որ հասանելի լինի, բայց եթե դու դաժե հեռու լինես ու լավ բան ես անում, կոմոդ կգան անպայման։ Ելնելով նրանից, որ ամբողջ աշխարհում հայտնի են հայ ստենդափերները, կարելի է այդպես ասել, հիմնականում Ռուսաստանում, որովհետև վերջին այդ Յանը ձեր իմեր այսօրվա հյուրերի այդպես հայտնիությունը եւ Յանն էլ այդպես խոսում է դրա մասին, կարծում եմ, որ հայերս հումորի հետ խնդիր չունենք, դա կարելի է այսպես ֆիքսել։ Հա, 100%։ Ահա, շատ լավ, դա ֆիքսեցինք։ Ուրեմն մնում է երկրորդ քայլը թերևս, այսինքն Հայաստանում այս մշակույթը զարգացնելու ուղղությամբ, եւ ինչ է կարծում, որպեսզի նաեւ ամփոփենք մեր այսօրվա զրույցը, դուք այդ ուղությամ պատրաստ եք ինչ որ ներդրում անել, որով մենք խոսում ենք հենց ստենդափ դպրոց ասվածի մասին, ոչ թե այնտեղ, որտեղ մարդիկ գնում են, այլ այդ մշակույթը զարգացնելու, ինչն է պետք անել, ինչը պետք չէ անել, ինչ միջոցով պետք է դա տարածել, որպեսզի մարդկանց մոտ այսպեսի հատկապես հայկական կոնսերվատիվ, հա, միջավայրներում միանգամից չցանկանան, որ ականջները փակենք, եւ այլն, մենք կլսենք հերոստատեսային, ենթադրենք Հովանես Ազգանունացյանին։ Гар, и подытожить, готовы ли мы стать той самой школой для Армении, для стендапа, чтобы люди как-то по-другому начали относиться к комедии и к стендапу в целом? Я думаю, что мы готовы. Такой же долгий вопрос ради двух слов. Кинь микрофон на пол, пожалуйста. Я думаю, что главное честно выполнять работу свою, и на тебя так или иначе, если ты будешь честно ее делать, будут равняться и ориентироваться и брать только лучшее от тебя. Ну, то есть становиться какой-то прям школой, чтобы, ну, заставлять людей повторять за собой, мне кажется, не надо, потому что стендап — это как раз-таки индивидуальный подход, это очень индивидуальный жанр, и там все самобытные, все личности, и, ну, показывать пример какой-то положительный, что можно приехать и чего-то добиться в Москве, да, чтобы потом уехать из Москвы. Это тоже можно вернуться сюда, будучи врагом. Երևիտը մեր վերջին հարցում է ռադիոյն կնդիրներից են գրում. Это дом, который я рос, я там дом, который я Рэйчел. Это моя шутка. Но это я нужно, чтобы ее понять, нужно посмотреть сериал «Друзья» и много чего. Что мне, как она пришла в голову или что, чтобы сказать? Про внутрики. Ага, да. Меня захотели рассмешить моей же шуткой. Да. Хорошие зрители, мне нравятся. Шнуракалюцин. Շնորհակալություն ես ամենին, մի պատասխան։ Ձեզ շնորհակալություն, որ եկաք մեզ մոտ եւ հետաքրքիր զրույց ունեցանք։ Կարծում եմ յուրաքանչյուր այդ մշակույթի ուղղվածությունը եւ այն ամեն ինչը տրենդային է եւ այն ամեն ինչի ղեր նպատակն է կարևոր մտքերը տեղ հասցնել, ինչի մասին մենք արդեն խոսեցինք, պետք է ուշադրություն դարձնել եւ այնպես անել, որպեսզի ինքը իր բնականոնով զարգանա դեպի վերը։ Շնորհակալություն հետաքրքիր զրույցի համար։ Կարծում եմ երկրորդ համերգը եւս կլինի, որի ժամանակ կարող ենք արդեն հանգիստ խոսել, ասել, որ կան ինչ-որ տեղեր գոնե, և կարող ենք մասնակցել, տեսնել այս ամենը։ Շնորհակալություն ձեզ եւս մեկ անգամ, սիրելի ռադիոյն կնդիրներ, իսկ դուք մնացեք մեզ հետ, ռադիո Մարշալ եթերում երեկոյան Արմի Լայվ Պոդքասթներ, լսեք լավ երաժշտություն, կհանդիպենք շուտով։ Գովաստ, Ռեկտոլ, Բերլինոլ, Տաուբերգ, Ջիֆի Կրուզ։